이베마 눅시. 바봉, 가카비로. 야래 이베마. 이빠 그리 하이가담노 칸디. ngasi ayo angan basidane. Isa nupa tombedo. Pulis na paraga pokrin he. Ngasi phawa isa na lerak pasida. Kanagi mafamda kaija lamjadaban. Giengu ibema nungsi. Ipagedi mironsu leijadabanina. Isa da hangena la ibanin he ibema. Laikai gi maira paibi khara. Police station da satpana phagadran he. Babung. Aina tawbana aina phangba. Mana tawbana mana phangba. Ahal laman gi parmanda ithakta tinsilabadi imaida tai habadune. Kem tawabiruno babu. Tadombagi asobu maral ama laibagi mabu phawarganida. Nungsi. Karino ngasi na koina. Ipa tahaliba uhaliba waisingsipo ipa gyan taba ngamdren he bema aigi isagi marando nang khanglabadi ipa da hayudana babu aigi se kabok leise babungi sa to manahat pa ne aiki simimana rabi wakan sore bisida magi kari pen da balai dona isibu kudum chali bano bema like sida khulla sida ma aigi nusina bagi maramda khangda wakana bulai dige ibung iba laitaba ima baba laitaba nupingak dalai bayumni imungi mana mata yamna pangmiki madugi matik chaba maman aina pibangam kide adugi damakta isege thawai sibu maman oina lauri bro yare bema makha tar isa gi wai sing do tanaba ipa mafam sida lakpa natine adubo Masimadi hairamgi sanayai aina pokchaba icha tombana ngasi phawa mingonda kaija lamjadaban adubu phare ibe magi pongning na penaba mihat pai gi sa do mapunsi supa kaisam sangda laija khasa masimadi hairamgi kariumba tombana ibe makabok laibo tasengna hat poiram labadi he saitana sakhi mapoksima Magi gungun muthalaba khang karigumba isana mihat pasi oiramdraba ibe manungsi ipa nangwanda sap amadi taugan nakhoyani gi marakta lainariba nungsi mari se mapoga sigi chetna khaina ba oisan Babung, ima, nasagi kumay si Boyeng bangang binipo. Nasamo tukto na tamlamba. Kung sama singyam lang le. Mapumagi tayo pag kumay si. Sana ba da nasayam na wale. Ay muso, ima pabugi managta pumiro. Nushi, kailangan nang bo. Se, kaino nang tayo bo? Ichi, ay hinig dre siya. Hay din nang bo. Yengo to. Natay na nang natomta laibudo. Nungay roy na. Matam kara ako'y po na laro siya na. Ay ko'y laiba ne. Natay su karidagi posong do. Lautha horiye. Isi, ay kanawa suki diye. Nushi na kanawa suki balayte. Mahaw yaw draba. Maming ka ngay na ba?
ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯆꯣꯔꯜꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ 이제 ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯦ 이몽도 ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯥꯎꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯁꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯟꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯗꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯀꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯆꯦꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯃ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨꯀꯣ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ 이제 ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯆꯥꯎ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ 이제 ꯆꯥ ꯁꯦꯝꯃꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯣ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯖꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯑꯩ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩꯗ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯕꯕꯥ ꯁꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯁꯉꯥꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯤꯔꯣꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯔꯣ ꯄꯥꯔꯣ ꯁꯉꯥꯏ ꯁꯉꯥꯏ ꯁꯉꯥꯏꯌꯣ ꯁꯉꯥꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯤꯔꯣꯡꯕꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯅꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯂꯝ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟꯒꯤ ꯐꯤꯗꯣ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯕꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯄꯤꯁꯤ ꯄꯤꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯆꯥꯕꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯣꯡꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯌꯣꯡꯒꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ
ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯅꯥ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤꯕ ꯅꯉꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯔꯣꯡꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯆꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯆꯣ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ Kabule, Changsa ne. Tamo Kayo na sibo Tamo hagula se Tamo Tado se Tamo Madam, Isiena apang thawak suduna ako isinabu. Wani opirakiwane. Fare nungsi. Handak station phawbadan koithoro. Ai matam lepakeko. Hoi madam. Kaimta khalunuda. Misi asigi achumba langla langjindo. Athubada aina puthokani. Fare adudi aikhoi mu chalukhigeko. Hoi madam.